Чӑваш Ене килнӗ сумлӑ хӑна патшалӑх истори архивӗн тӗпрен ҫӗнетнӗ ҫуртне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Хут, видео тата аудиодокументсене малашне Шупашкарти Уруков урамӗнче вырнаҫнӑ ҫуртра пуҫтарса пырӗҫ. Архив ӗҫченӗсене паллӑ пулӑмпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш историне упракан ҫурта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайса курчӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Чӑваш Енри чи аслӑ учрежденисенчен пӗри. 1941 ҫулхи пуш уйӑхӗнче халӑх комиссарӗсен пӗрлешӗвӗ йышӑну кӑларнипе патшалӑхӑн тӗп архивӗ йӗркеленнӗ. Ун чухне архивӑн хӑйӗн ҫурчӗ те пулман. Патшалӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ 1500 ытла документ Шупашкарти кивӗ чиркӳ ҫурчӗсенче упраннӑ. 1963 ҫулта Ленин проспектӗнче архив валли ятарласа ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗ. Паян Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗн пухмачӗнче кӗнекесем, хаҫат-журналсем, хаклӑ хутсем, документсемпе суд ӗҫӗсем упранаҫҫӗ. Ҫулленех архив ҫӳлӗкӗсем тулса та йывӑрланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян тӗп хулари Уруков урамӗнче хушма ҫурт уҫӑлчӗ. Ҫурт уҫӑлас саманта кунта ӗҫлекенсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Чӑваш Ен историне упракан вырӑн халӗ хӑйӗн тӗп ӗҫне, иртнине асӑннӑ хутсене перекетлессине пысӑк шайра пурнӑҫлама пултарӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра документсене упрас тата электронлӑ хатӗрсем ҫине куҫарас ӗҫре кунта тӑрӑшакансене ҫӗнӗ оборудовани пулӑшӗ. Архивра ӗҫлекенсем тата вун-вун ҫул документсене ӑҫта упрамалли ыйтупа пуҫ ватмӗҫ. Кунта пӳлӗмсем ҫителӗклӗ. Унпа пӗрех ҫӗнӗ вырӑнта кивӗ хутсемпе ӗҫлемелли лаборатори, архив докуменчӗсене ҫӗнетме те май паракан хатӗрсем, пысӑк та ҫутӑ вуламалли тата кӑтартмалли залсем пур. Ҫакна реконструкци уже пӗтернӗ май питӗ нумай оборудовани илтӗмӗр, сканер илтӗмӗр 3 миллион та 600 пинлӗх. Унтан проявочнӑй машина те пӗрне микрофильмировать тума унта 6 миллиона ытла. Паянхи кун ҫак зданинче пирӗн 20 миллион ытла оборудовани илнӗ эпир. Именно паянхи куна, вот каларӑм ӗнтӗ требованисем, паянхи кун требованийӗсемпе. Ӗлӗк пирӗн пулман дезинфекционный камера, ӑна та илме пултартӑмӑр эпир. Пуҫтарӑннисем архивсен ҫӗнӗ килне пысӑк хак пачӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫак ҫурта уҫнипе питӗ хавас пулнине пӗлтерчӗ. Архивра тӑрӑшакансем кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунине палӑртрӗ. Чӑнах та кунта килсен кирлӗ документсене тупма та, вӗсене тӗпчеме те, электронлӑ майпа упрама та, ҫичӗ йӑхри тӑвансене палӑртма та май пур. Ҫак ӗҫре вара кунта тимлекенсем пурне те яланах пулӑшма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Елена Гальперина, Расим Мухаметов.